¿Qué función tiene esto? Hola, buenas. ¿Qué función tiene esto que...? Esto ubican los molinos de la minería chilena. Los molinos, sí. Los molinos son igual que las betoneras. Tienen una... un cilindro que es el cuerpo del molino y donde sale el material. Esto está ubicado donde sale el material. ¿Para qué sirve? Tú metes material de una medida X Ya. y la vas achicando. Se va achicando. ¿Como un chancado? Es un chancado. Como para el primario. ¿Para todo tipo de molina? Ah, para la molienda. ¿Cómo? En ese sí, ya. Los molinos SAC. Ah, Tenemos ya. molinos SAC. Qué inteligente ese weón, debería ser mi amigo. De bola. Espera. Se bajaron, weón. Se fue el segurito, los correos. No me pagan los una gran pregunta acá en el panel. Oye, Catador de perro de chileno. César. No, pero ¿cómo le dice, weón? César Millán, el cantante. No, cuando calla los perros. Chava, ¿qué te pasó en la mano, men? Ah, hermano, me conté, yo estaba en Vietnam ese día, ¿eh? Me pillaron los chinos. Te voy a matar. Sale, conche tu madre. Saca la pelada. Te voy a matar. Ahí el Me quiero más cuero. Oh, verdad. No lo puedo ver a doctor, sí. De esa pura pelada. Cállate, más culiao. Chao, me voy. Chao, nos vimos. Los que culiao, hijo de la perra. En todo caso, weón. Mira, mijita. Vamos para allá, vamos para allá. Cada dolorido los triconos, weón. Barra de perforación, triconos. ¿Son diamantinos? No son diamantinos. Chancado pequeño, ¿no? Manto con chancado, ahora. Ahora yo he aprendido caleta de... Qué bueno, esos brazos, ¿sabes? Son enteros gigantes, los... Son unos tanques, weón. ¿Y este? ¿Querés ver algo grande? Hermano, para dar chapita. Chicos, después vamos a pasar por las máquinas para que salga todo. Ya. ¿Estos Transformers cómo superan? Si lo ataca muere, no. Me muero. Pero le da la corriente, ¿qué? No, no, Ah, pero no lo haga. No te mueres. usted es inmortal. Usted es inmortal, usted es un dios. Así ya le dieron la inmunidad, pues así que... Es un mezclador por vibración. Ah, yo pensé que era la corriente. No, no, no. Ahí duele la viola. este es muy penca, este es muy penca, que penca, este es muy penca, este es muy penca, este es muy penca, que penca, este es muy penca.
muy penca, que penca, este es muy penca, este es muy penca, ya, este es muy penca, que penca,